Sérstökur háttvirtur níundi þingmaður Suðvesturkjördæmis Þór Saari. Já, frú forseti, það gott að vera komin hér aftur í miðju hringiðunar á Alþingi Íslendinga og verða vitni að því hvað umræðu hefðin hér breytist lítið frá mánuði til mánuðar og ári frá árs. Þessi umræða hefur verið með hefðbundnu sniði að stjórnarliðar halda hér fram í ræðum sínum hálfsannleik í flestum atriðum og þeir fulltrúar stjórnarandstöðunnar sem hafa talað eru að mínu mati ósanngjarnir að mörgu leyti í gagnrýni sinni. Svona hefur þetta víst verið og verður væntanlega áfram. Mér langar að hefja málmynd á því að tæpa á þessum atvinnuleysistölum. Það sem að hæstvirtur fjármálaráðherra gleymir og forsætisráðherra líka er að hér hafa þúsundir manna flutt úr landi, hundruður fjölskyldna með börn. Afleiðingar hrunsins hafa sundrað þúsundum fjölskyldna á Íslandi og það er ein af sorglegri afleiðingum þess. Hér er fjöldi fólks sem hefur horft á eftir börnum sínum og barnabörnum til útlanda í vinnu. Þau hafa flust erlendis. Það er ekki eins og þau séu að skreppa í 4 ár í nám og ætla svo að koma aftur. Og hér er líka í auknum mæli, mjög auknum mæli, fólk að flytja á landi sem að skuldar ekki mikið og hefur atvinnu. Þetta er alvarlegt mál og þessum atriðum þarf ríkisstjórnin að fara að sinna með því að reyna að koma hér á stefnu í atvinnumálum og efnahagsmálum sem að gerir Ísland áhugavert til að búa í. Atvinnuleysi hefur vissulega minnkað eitthvað, en það er meðal annars vegna þess að brottflutningur hefur verið mikill. Það er heldur ekki hægt að miða við einhverjar hámarstölu sem að verða hér akkurat á ári hrunsins, því að kreppur eru yfirleitt þannig að þær eru mjög djúpar í upphafi og uppgangurinn strax í kjölfarið er yfirleitt kröftugri heldur en langtíma vöxtu. Atvinnu uppbygging hefur verið hæg og hér verða menn að horfa á það að fjárfesting á hefðbundin máta mun ekki duga til þess að koma Íslandi upp úr þessari djúpu kreppu. Það er ekki hægt að sitja hér og rífast og bíða eftir álverum árum saman og halda því fram að álver í Helguvík muni skapa 4000 störf. Það er bara verið að drepa umræðan og dreif. Það sem að ríkisstjórninni ber að gera er að koma hér á fót atvinnustefnu og efnahagsstefnu sem er umgjörð atvinnulífið í landinu en ekki framkvæmd. Hér leyfi ég mér að vísa til átaksins Allir vinna. Ég hef sjálfur nýtt mér þessa úrlausn í sumar og ég get fullir það að það hefur umtalsverð áhrif á það að auka atvinnu iðnaðarmanna og að auka vöxt í hagkerfinu. Þetta er mjög sniðugt atriði og skila sér með því að fólk fer út í miklu, miklu meiri framkvæmdir og viðameiri heldur en það myndi annars gera. Vegna þess að hér kemur til umtalsverð, og ég leiði mér endurtaka þó orð, umtalsverð endurgreiðsla á fjárútlátum fólks sem að gerir heimilunum einfallega kleift að nota þá fjármunni í frekari einkaneyslu. Þetta mál tel ég að sé brýnt að verði framlengt og kynnt frekar. Þetta er að hennu góða. Margt annað er ekki eins gott en það ber að telja allt fram. Hér var djúp kreppa og hefðbundnar aðferðir munu ekki duga til. Hefðbundnar aðferðir niðurskurðar og skatta hækkana þó að þeir virki að einhverju leyti, munu ekki næja. Peningamálastefna Seðlabankans gengur einnig í þá átt að drepa hér niður atvinnulífið. Verðtryggingin mun áfram halda öllum heimilum í landinu í skuldakreppu næstu áratugi. Hér mun verða verðbólga vegna þess að við búum með ónýtan gjaldmiðil og það er ekki hægt að tala hér að gjaldmiðilin sé stöðugur. Gjaldmiðilin er einfallega í höftum og allt tal stöðuleika gjaldmiðilsins er algjörlega ómarktækt. Það verður að fara að huga að því að skuldir heimilanna gera ekkert annað en að aukast og 110% leiðin er nú þegar orðin 115-120% leið hjá þeim sem að fóru í hana fyrst. Og þannig mun það kerfi virka áfram næstu ári. Og hvað á þá að gera? Á fólk að fara aftur og aftur og aftur
og aftur í 110% leiðina. Eina leiðin fyrir Ísland til að komast út úr þessari djúpu kreppu, frú forseti, er að það verði hér hægt að örva einkaneyslu með umtalsverðum hætti. Að gera öllum heimilum í landinu kleift að nýta það fé sem þau fá í tekjur til þess að örva hagkerfið með neyslu. Og slíkt verður eingöngu gert með því að helst lækka skatta, en eins og margoft hefur komið fram árum saman með róttækri niðurfærslu á skuldum heimilanna, þar sem að það er vísitölu hækkanir sem eru algjörlega siðlausar og hafa átt sér hérsta síðan í hruninu, verði færðar tilbaka. Hér setja lífeyrissjóðirnir sig upp á móti því og það er tekið mark á því. Lífeyrissjóðirnir hafa fengið yfir 150 milljarða í verðbætur vegna verðtryggingar frá hruni. Þetta eru fjármunir sem að þeir gerðu aldrei ráð fyrir að fá í fjárfestingu sínum í upphafi. Þannig að þeir munu ekki hafa áhrif á upphaflegar áætlanir lífeyrissjóðanna, en þeir munu vissulega hafa áhrif á núverandi stöðu þeirra ef að þetta verður fært tilbaka, vegna þess að þeir fjárfestu eins og algjörir bjánar í hruninu, jafnt og aðrir. En skuldir heimilanna og heimilin eiga ekki að gjalda beint fyrir það. Hér er líka brýnt að afnema 3,5% lágmarks ávöxtunarkröfu lífeyrissjóða. Þessi 3,5% þau setja gólf undir allt vaxtastig í landinu og það verður aldrei hægt að bjóða hér upp á lán á einhverjum viðunandi kjörum á meðan að lífeyrissjóðirnir ráða ferðinni með þessu. Þetta er ekkert í umræðinu og það er ekkert verið að athuga þetta. Afnám verðtryggingar er einfaldlega bráðnauðsynlegt fyrir öll heimili í landinu og fyrir hagkerfið í heild, ekki síst vegna þess að það tryggir jafna áhættu, lántaka og lánveitanda. Slíkt í hagfræðinni er einfaldlega nauðsynlegt. Þú getur ekki afnumið áhættu annars aðilans algjörlega í viðskiptum, þá ertu ekki lengur með fungerandi markaðshagkerfi. Gjaldeyrishöftin, við búum ennþá við þau, afnám þeirra og framtíðarhorfur þess eru ekki beysnar. Hér stefnir Seðlabankinn hraðbyrði í það að fara beinlínis inn í sama kerfi og var hér fyrir hrun með fljótandi örmynt í litlu hagkerfi. Það fyrirkomulag mun ekki ganga upp. Við höfum brennt okkur á því og allt það sem að Seðlabankinn segir um þessi svokölluðu þjóðhagsvarúðartæki sem að munu hjálpa þeim gefa bara einfallega til kynna að þeir séu að grípa í hálmstrá. Það sem gerist hér einfallega er að það kemur hér verðbólgumæling. Öll fyrirtæki í landinu líta á hana og hækka verðskrá sínar í samræmi við það, nánast umsvifalaust. Þannig að allt verðlagi hækkar og verðbólgan heldur áfram. Og þetta býtur allt í skottið á sig. Við ættum að hafa lært af reynslunni núna síðan 1980. Hér verður að fara af stað umræða um nýjan gjaldmiðil. Hér verður að fara af stað umræða um það hvort að hægt sé að taka upp erlendan gjaldmiðil beint eða nýja krónu með öðrum undirliggjandi forsendum heldur en núverandi. Þetta er bráðnauðsynlegt. Það er ekki boðlegt fyrir þjóðina að standa frammi fyrir því að hér skuli setið og beðið eftir hugsanlegri evru eftir kannski 8-10 ár og að ekkert sé gert í millitíðinni. Eins og staðan er í dag er meira að segja beinlínis ólíklegt að evran verði hér nokkuð tíma tekinu í samvinnu við Evrópusambandi. Ég verð að viðurkenna það að mér fannst málflutningur formanns sjálfstæðisflokksins um efnahagsmál ótrúlegur. Sá flokkur hefur ekki boðið upp á neitt annað heldur en gömlu aðferðirnar sem að brugðust og að þær skulu endurtekna. Þessi síendurtekna þenslupólitík að hér skuli rokið af stað og allt sett í botn og keyrt áfram í nafni hagvaxtar sem að hrynur svo reglulega með reglulegu millibili. Við þurfum að fara að hugsa hér öðruvísi efnahagsmálin. Við þurfum að fara að huga að jafnari hagvexti og stöðuleika til langstíma en ekki með skammtíma sjónarmið að leiðarljósi. Við búum líka við þá stöðu hér á Íslandi að kreppan og efnahagsvandi er mjög vaxandi á heimsvísu sem að getur hugsanlega haft mjög slæm og mjög alvarleg áhrif. Það er nærri því 50% atvinnuleysi á Spáni hjá aldurshópnum undir 30 ára. Nærri því 50% atvinnuleysi. Slíkt atvinnuleysi er ekki eingöngu slæmt fyrir hagkerfi landa, heldur er þetta algjör púðurtunna hvað varðar stjórnmál og samfélagsmál. Og þannig mun þetta verða um allan heim. Og Íslendingar verða bara einfaldlega að vara sig á því
að hér í umhverfi nágrannalandanna munu alls konar pólitísk öfgaöfl og pólitískar hræringar hugsanlega fara af stað sem geta haft slæm áhrif á allt okkar efnahagsumhverfi og þessu þarf einfaldlega að veita meiri athygli. Hér hafa verið deilur um stjórn fiskveiða og hér er engin sátt um það mál. Fiskveiðistjórnarkerfið er einfaldlega eitt þeirra mála sem Alþingi Íslendinga er ókleift að leysa og mun verða ókleift að leysa. Því höfum við lagt hér fram þingsályktunartillögu í hreyfingunni um það að þau frumvörp sem nú eru í sjávarútvegs- og landbúnaðarnefnd, frumvarp ríkisstjórnarinnar og frumvarp hreyfingarinnar, fari einfaldlega beint í þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem að þjóðin sker úr hvora aðferðina hún vill viðhafa. Það er hreinlegast og einfaldast því að við vitum það að annars mun allur tími þingsins fara í það að karpa þessi tvö mál allavega fram að næstu kosningum og tíma þingsins er kannski betur varið í eitthvað annað en árangurslaust karp. Ég leyfi mér líka að vitna til þess hvað var það atvinnuuppbyggingu að hreyfingin lagði hér fram frumvarp um það að allur afli á Íslandsmiðum færi á innlenda uppboðsmarkaði til þess að íslensk fyrirtæki og fiskverkun gæti þá einfaldlega boðið í þann afla og búið til störf. Því var hafnað af meiri hluta sjávarútvegs- og landbúnaðarnefndar og í rauninni af öllum nefndamönnum í sjávarútvegs- og landbúnaðarnefnd algjörlega án málefnalegs rökstuðnings. Algjörlega án málefnalegs rökstuðnings. Og þetta segir meira en þarf að segja hvar áherslur manna liggja allavegna þegar þær eru óopinberar. Síðasta og alvarlegasta vandamáli kannski eru þær gríðalegu skuldi sem að ríkissjóður býr við, þar sem að bráðum verða hátt í 20% að tekjum ríkissjóður sem að fara í vaxtagreiðslur eingöngu. Þetta er fáheyrt hlutfall og þessu verðum við einhverju hætti að taka á. Það að menn skuli svo hæla sér fyrir það að vera að taka hér lán á alþjóðamarkaði á góðum kjörum er hálfsannleikur því að það lán er tekið með ábyrgð Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Lánveitendur vita það að það er Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem að mun ráða hér öllu endurgreiðslur á því.